De Leew von Gott es groot un mie freit, daut wie kjennen Gott siene Leew aunnämen, daut beläwen un dan dee metdeelen met aundre. En onse Series, en de Ehe Series, waut wie derchgonen, hab wie jeseenen, woo Gott sien Plon fa Lied es, daut see een Väabilt sent fa de Jemeenschoft, waut tweschen Jesus Christus un de Kjoakj es. Wie haben jeseenen, woo de Leew, waut Gott haft fa ons, sell wie eenen aundren bewiesen. Wie sellen eenen aundren deenen, soo aus Jesus Christus ons jedeent haft. Daut Thema vondoag es aun Vehältnis en Ehe. Un dit Wuat Vehältnis woat en miene Wäaj jebrukt, oba daut haft to doonen met, woo steit de Jemeenschoft tweschen eene Persoon, ooda twee Persoonen. En Enjelsch bruck wie daut Wuat communication. Woo es de Vehältnis, woo es de Jemeenschoft, woo doonen Lied unjahoolen tweschen sikj beid? Wan jie vondoag horchen doonen un jie nich befriet sent, ekj jleew, dit Thema es een Thema, wua wie väl lieren kjennen. Daut es, wan wie met onse Frind vetalen doonen, wan wie unjahoolen doonen bie de Oabeit, wan wie met onse Kjinja räden doonen, met irjenteena vetalen doonen, ekj jleew, waut de Bibel ons lieren deit, kjenn wie en ons gaunzet Läwen derch seenen. En de Jemeenschoft sent doa vea Dräd, wuaderch de communication, de Unjahoolen gonen deit. En een Maun un eene Fru, dit es besondasch, daut et sea wichtich es, daut dise vea Dräd schaufen doonen, soo to sajen. Jie woaren Electrician sennen, jie weeten daut, wan doa een Draut nich aunjeconnect es, dan kjemt de vieede nich derch, dan schauft daut nich soo aus daut saul. Dise vea Dräd, dee sent, beid Persoonen haben twee Dräd. Daut waut rutgonen deit un daut waut nenkomen deit. Un beid Persoonen, dee haben dise twee Dräd un dan sent doa vea Dräd. Wie aus Persoon, wie motten kjennen Information un Leew rutjäwen un daut aunnämen. Un de aundre Persoon krakjt soo. Un wan doa dise vea Dräd, een ooda twee ooda dree nich jescheit schaufen doonen, dan woat de Jemeenschoft, daut Vehältnis tweschen dän Maun un de Fru un uk aundre nich fein sennen. Dan woaren een aundren nich kjennen vestonen. Un daut es wua väa en de Trubbel komen deit en de Ehe, daut dee nich een aundren vestonen kjennen. Soo, daut es dan wichtich, daut wie sure moaken dan, krakjt soo aus een Electrician dan met de Dräd schaufen deit, daut et de connection es. Un wie sent dee, waut de Switch haben. Aun ons Hoat es de Switch. Daut waut rutgonen deit, daut mott connecten. Wie motten vestonen, woo kjenn wie Leew rutjäwen. Un dan krakjt de aundre Wajch, de Switch, de Däa es doa, daut wie ons Hoat opmoaken kjennen, daut de Leew kaun nenkomen. Un onen daut jescheit schaufen deit, dan woaren wie niemols en jerajchte intimate sennen. Un wie räden waut intimate meenen deit en dise Ehe. Et haft nich bloos met Sex to doonen. Daut haft to doonen met daut Vehältnis, een aundren vestonen, een aundren weeten, wäa see sent, krakjt soo aus see sent. Soo vondoag, wan wie aun dit räden doonen, wan wie von communication, Unjahoolen räden doonen, foaken räd wie bloos von Wieed vestonen. Wie wellen met onse Uaren hieren, dan well wie met ons Kopp vestonen, waut see meenen, un dan daut Unjahoolen, daut passieet bloos tweschen de Persoon, waut en Kopp es, to Kopp. Oba daut wie een Vehältnis haben met onse Partner, daut helt sikj aun, woo kjenn wie von Hoat to Hoat eene Connection haben. Wan wie bloos Information tweschen de Persoon haben, waut bloos derchjedocht es, un de aundre Mensch denkjt et bloos derch, daut woat niemols eene deepe Jemeenschoft sennen. Wie motten lieren ons Hoat opmoaken. Onen ons Hoat opmoaken doonen, woat doa niemols eene deepe Jemeenschoft sennen, waut Gott sien Wellen es fa jieda Lied. Soo well wie dan Persoonen sennen, waut lieren doonen von Hoat räden un uk von Hoat vestonen. 5. Mose Kapitel 4, 29. Varsch sajcht et dit: Dan woa jie dan no dän Harn, jun Gott, säkjen. Un wan jie am woaren opp iernst von Hoat säkjen, dan woa jie am finjen. Dit es woo wie en Jemeenschoft sent met Gott. Daut sajcht, wie motten iernst von daut Hoat säkjen. Un wan wie wellen een Vehältnis haben, wan wie wellen eene Unjahoolunk haben met onsen Partner, dan mott wie ons iernst von Hoat onsen Partner säkjen. Soo es et uk met Frind. Soo es et uk met irjent eene Persoon, waut wie wellen bäta lieren kjanen. Wie kjennen nich bloos em Kopp bliewen, soo to sajen, bloos Information tweschen twee Persoonen han trigjgonen. Wie motten ons Hoat opmoaken. Un ekj jleew, fa väle von ons, wan wie dit hieren doonen, daut hieet sikj ons sea jefäadlich. Ekj well mien Hoat nich opmoaken. Wäajen wan ekj mien Hoat opmoaken doo, dan woaren Menschen seenen, waut doa bennen es. Un wie jleichen nich, waut en ons ieejnen Hoat es. Wie schämen ons met, waut en ons ieejnen Hoat es. Un wie jleewen foaken, wan ons Partner woat seenen, waut wie em Hoat sent, wäa wie em Hoat sent, dan woaren see ons trajchtloten. Oba wan wie ons Hoat opmoaken, dan woa wie niemols de deepe Jemeenschoft haben, waut ons fälen deit. Spricha Kapitel 4, de 23. Varsch, lieet ons dan uk: Moak secha, daut du em Hoat weis best, daut es, wuaderch dien Läwen kjemt. Wan ekj met Lied toopkomen doo, daut es meist jlikj derch emma. Wan doa Trubbel es en de Ehe, daut haft nich to doonen soo sea met waut see doonen. De Trubbel licht meist emma, daut see kjennen nich von Hoat eenen aundren vestonen. De Hoat es too, veleicht hast du eenen Maun, waut kaun sien Hoat nich opmoaken, toom de Leew aunnämen von siene Fru. Veleicht hast du eene Fru, waut bloos nich kaun äa Hoat openboaren, daut see kaun wiesen, waut em Hoat es. Un soo jeit et beid Wäaj. Soo, daut es de Grunt von dise Unjahoolunk, von dit Vehältnis. Wie motten nich bloos proowen, met Wieed ons Partner vestonen em Kopp, oba wie wellen proowen, eene Connection to moaken, Hoat to Hoat. Soo, wan wie dan äwagonen, toom seenen, bät, waut lieet de Bibel von woo wie ons unjahoolen kjennen, ooda woo kjenn wie een Vehältnis buen, waut fein, deep un stoakj es tweschen Ehepartnasch. Ieeschtlich mott wie vestonen, daut Mana un Frues veschieden sent. Es doa irjent eena, waut hia sitten deit un daut nich weeten deit? Wie sent veschieden. Mana un Frues sent nich äwareen. Un doa woat väl vetalt, woo kaun ekj mienen Partner vestonen? Daut es meist, daut hee von Mars es. Ekj kaun dän bloos nich vestonen, dee es soo aundasch aus ekj. Gott haft daut soo enjerecht. Gott haft daut nich een Mistake jemoakt, daut Mana un Frues soo aundasch sent. Hee haft daut opp Fliet jedonen. Hee haft daut soo jedonen, daut wie aus Persoonen, daut wäajen wie soo veschieden sent, wan de Eenichkjeit doa es, toop sent wie bäta aus een Lied, wäajen wie veschieden sent. Wan wie krakjt soo wieren, ekj räd aus een Maun, wan wie krakjt soo wieren aus de Frues, dan wudd wie niemols mea sennen, mea vestonen aus een Maun. Wan Frues Mana hauden, waut krakjt soo wieren aus see wieren, dan wudd veleicht nuscht jedonen woaren, wan dee bloos vetalen. Nä, ekj spos bloos. Dan wudden de Frues niemols volkomen kjennen sennen, waut de Eenichkjeit brinjen deit, daut see von äare Mana lieren kjennen. Soo, wan wie nich aus Mana jleewen, wan miene Fru bloos een bät aul wia aus ekj, dan wudd et väl bäta sennen. Un Frues, wan jie wudden dän Maun seenen, wuarom kaun ekj disen Maun nich vestonen? Doo leewa seenen, woo kaun ekj von mienen Maun lieren, daut ekj kaun mea sennen aus waut ekj sie. Un krakjt soo wie aus Mana. Wie jleewen foaken, onse Frues, wan see bloos kunnen met soo een Maun räden, dan wudd et väl bäta schaufen. Oba wan wie kunnen met aul aus Frues räden, dan wudd wie uk wausen kjennen. Soo, waut sent een poa von dise Unjascheeden tweschen Mana un Frues? Soo, ekj well sajen, daut es foaken, daut Frues mea vetalen doonen, mea Wieed brucken doonen aus Mana. Daut es nich jlikj derch, oba Dit es woo daut foaken es. Räda haft mol jespost, daut een Maun haft veleicht 10.000 Wieed, waut hee en een Dach woat brucken, un eene Fru haft 30.000 Wieed. De Maun, dee brukt siene 9500 Wieed opp bie de Oabeit, un de Fru haft noch aule äare 30.000 to vebrucken, wan de Maun no Hus kjemt. Oba wie motten lieren, unjahoolen en soone Wajch, daut wie kjennen stemmen, daut wie kjennen eenen aundren vestonen. Wan Mana vetalen doonen un räden doonen, jeweenlich räden dee von Dinja un Ideeen un Dinja, waut buten an es. Frues räden foaken von waut em Hoat es, feeling, waut see haben, woo Dinja an feelen moaken. Un Mana, wan see vetalen doonen, see räden foaken von de Dinja, waut an bäta moaken loten. See räden dolla von Ea, leewa aus woo see feelen. Ekj jleew, eene Jeschicht, waut ekj mol hieren deed, waut ekj jleew een sea een goodet Väabilt es von dän Unjascheet tweschen Mana un Frues, es, doa wia een Maun, waut daut doa scheen jinkj, wiet en de Wiltnis nenfoaren un feschen. Un hee haud fa Joaren siene Fru aunjefroacht, daut see metfoaren wudd. Un de Maun, dee wia nich soona, waut sea räden deed, oba de Fru, see muak sikj, jo, see wudd dit Joa wudd see metfoaren. See foaren met daut Foatich doahan un seenen weinich un sent doa Dach äwa un feschen, meist nuscht jekjräajen. Foaren see trigj un de Maun, dee sajcht nich waut. Un de Fru, aus daut soo owes, denkjt see to sikj selfst: Disen Dach es een grooten Fäla. Wie haben Dach äwa toop jewast, wie haben nuscht vetalt. Krakjt ea de Fru well sorry sennen no äa Maun, daut et soon schlajchten Dach wia, sajcht de Maun to äa: Weetst du, Fru, dit es dän basten Dach, waut wie jemols haben toop jehaut. Wie haben kunt Dach äwa toop sennen un wie haben eenen aundren kunt bäta lieren kjanen. Et es interessaunt, woo wie aus Mana un Frues de Jemeenschoft, de Vehältnis aundasch aunseenen doonen. Un een Thema, waut wie väl jerät haben, es, wan wie nich seenen, waut ons Partner kaun doonen fa ons, daut wie jedeent sent. Wan wie ons soo aunstalen, daut wie kjennen ons Partner deenen. Soo, wan wie aus Mana seenen, onse Frues, daut fält, daut doa väl woat vetalt, wan wie ons Bastet doonen, wan wie mea räden. Wan wie Wieed sieekjen, waut wie kjennen brucken toom openboaren, waut ons opp däm Hoat es. Wan see froagen doonen, woo wia dän Dach, wan wie seenen, woo wie kjennen mea sennen aus bloos goot. Nich, Mana, wie komen, de Frues froagen, woo wia dän Dach? Goot. Un Frues, dee woat noch väl mea sennen. Wan wie seenen, woo wie kjennen met mea openboaren, waut en ons Läwen aungonen deit. De tweede Poat es dan daut Horchen. Wie motten lieren toom horchen. Doa woat foaken beobacht, daut wie sent jebuaren met twee Uaren un een Mul. Soo dan jeit et meist to sennen, wie sellen tweemol soo väl horchen aus wie räden doonen. Ekj jleew, wan wie wudden ons soo aunstalen, daut wie wudden horchen, daut wie vestonen, daut ea wie räden, dan wie wudden ons lang nich soo väl Trubbel finjen. Ekj jleew, waut et en Jakobus Kapitel 1, de 19. Varsch sajen deit, daut sajcht: Miene leewe Breeda, siet schwind bie de Sach toom horchen, äwalajcht goot, ea jie räden, un woat nich leicht doll. Hee sajcht, wie sellen schwind sennen toom horchen. Dit es de Aunfank, dit es wua wie aunfangen doonen. Wie sellen emma schwind sennen. Hee sajcht, en Enjlisch sajcht et: "Be quick to listen." Wie sellen ons spooden, daut wie horchen doonen. Un dan sell wie slow to speak. Wan daut Horchen aula verecht es, un dan sell wie langsom sennen, woo wie räden kjennen. Un wan wie wudden dit doonen, wie wudden ons, soo aus ekj aul säd, en lang nich soo väl Trubbel finjen. Un wan wie horchen doonen, woa wie nich bloos horchen toom seenen, waut sajcht de Persoon. Woa wie vestonen, waut dee meenen deit. Veleicht sie jie soo aus ekj, un ekj räd foaken en soone Wajch, waut meist nich to vestonen es. Miene Fru, dee grubbelt, waut meent dise Persoon met waut hee sajen deit? Un soo es et uk met ons Partner, foaken dan sajen dee waut un wie proowen to finjen, waut meenen dee? Soo, wan wie nich hinjaraun sent om to vestonen, waut see sajen, wan wie seenen, daut wie vestonen, waut see meenen. Un ekj jleew, väle von ons, waut veleicht nich haben jelieet, woo to räden en soone Wajch, daut wie kjennen vestonen, wan wie onsen Partner de Jnod wiesen, om seenen to vestonen, waut see meenen. See woaren dan veleicht Wieed brucken, waut wie nich brucken wudden, ooda Dinja sajen en eene Wajch, waut äwarauscht sent, soo aus wie dee wudden vestonen. Oba wan wie proowen hinja to komen, waut meenen see, un nich soo oppjespieet sennen un krakjt om waut see sajen. Un dan wan wie uk horchen, daut wie lieren kjennen. Spricha Kapitel 12, de 15. Varsch sajcht: "Een Schesel sitt siene Wäaj emma aus rajcht. Wäa oba Rot aunnemt, dee es weis." Besonda fa ons Mana, wan onse Fru waut sajen deit, wan wie seenen, waut wie lieren kjennen von onse Frues. Wan wie seenen, waut prooft Gott mie to lieren derch mienen Partner. Wan wie nich bloos horchen, daut wie kjennen weeten, waut see sajen, wan wie horchen, daut wie kjennen weeten, waut see meenen. Un dan wan wie seenen, waut see meenen, wan wie mau emma seenen, waut es daut en daut, waut ekj von lieren kaun. Un dit es nich bloos fa soone, waut befriet sent. Wan aundre räden doonen, doo wie horchen, daut wie kjennen vestonen. Doo wie horchen, daut wie kjennen waut lieren. Wie sellen emma een Student sennen, daut wie kjennen lieren von aundre. Weet jie daut, daut jie weeten nich aules? Weet jie daut, daut jie nich emma rajcht sent? Wie haben väl to lieren un wie haben väl Wäaj, woo wie wausen kjennen. Soo, wan wie ons deemootjen, wan wie ons Hoat opmoaken un seenen, woo wie lieren kjennen. Un dan met dit meent daut uk, wan wie horchen doonen, wan wie daut nich kloa vestonen, wan wie dan uk froagen, waut de Meenunk es. Wan wie daut nich kloa haben, wan wie froagen, waut meenst du met daut? Es dit, waut du meenen deist? Un soo wieda. Un daut latste Punkt es dan, wie motten en soone Wajch räden, daut ons jeit to vestonen. Ekj jleew, een Biespel von dit, een Väabilt von dit es, wan wie sajen, wie wäa Plautdietsch kjennen, wie wonen hia en Kanada, un wan wie wudden en een Stua nengonen hia en Leamington, wie wudden nich no een Stua nengonen, besonda een Superstore, un dan bloos Plautdietsch vetalen. Wäajen meist waut hia en Kanada läwen, dee kjennen nich Plautdietsch. Dee kjennen bloos Enjelsch un eene aundre Sproak. Wudd wie dan vedrisslich woaren? Wudd wie dan doll woaren, wan see ons nich kunnen vestonen? Wie sajen daut soo kloa. Wuarom kjennen see mie nich vestonen? Un dee kjennen ons nich vestonen, wäajen see vestonen nich. Dee kjennen de Sproak Plautdietsch nich vestonen. Wie wudden dan en soone Sproak räden, wan wie uk nich soo goot kunnen, daut see ons kunnen vestonen. Wan wie uk aunfangs Enjelsch kunnen, wie wudden en Enjelsch räden, daut wie ons kunnen eenordnen, vestonen. Soo es et uk met eenzelne Jemeenschoft, waut wie haben. Wie motten secha en soone Wajch räden, en soone Sproak räden, von Hoat, wua aundre kjennen ons vestonen. Waut dit meent dan fa ons es, daut wie dan en soone Wajch räden, daut et jeit to vestonen fa ons Partner. Ekj hab daut foaken beobacht, woo Mana, besonda, wan doa bloos Mana toop sent, woo aundasch see räden, eena to dän aundren, aus wan see met äare Frues vetalen doonen. See räden meist eene aundre Sproak. Un daut es, aus et saul sennen. Wie sellen eena dän aundren oppbuen met onse Wieed en soone Wajch, daut et an to nutzen es. Een Poat dan von dit, woo wie räden doonen, daut ons to vestonen es, es daut wie doonen nich onse Wieed to nuscht moaken met woo wie räden doonen. En Efeesa Kapitel 4, dän 29. Varsch sajcht et dit: Rät nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Rät bloos daut, wuaderch dee jeholpen woaren, dee junt hieren. Hee sajcht, rät nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Soo daut meent irjent een Wuat waut hunjsch sent. Irjent een Wuat waut wudden eene aundre Persoon dootschlonen. Irjent een Wuat waut wudden een aundren Menschen dootmoaken. Soone Wieed sell wie nich brucken. Räd nuscht, soone waut wudden eene aundre Persoon schoden. Un waut fa een Wuat un waut fa eene Räd sell wie haben? Bloos soont waut woat halpen. Soo, wan wie wudden onse Räd unjasäkjen, räd wie en soone Wies waut aundre halpen deit? Woo bruck wie onse Wieed? Bruck wie onse Wieed toom eenen aundren oppbuen? Bruck wie onse Wieed toom eenen aundren halpen? Bruck wie onse Wieed toom eenen aundren Moot toospräakjen? Un een Dinkj waut mie foaken schod es, es wie jäwen väl mea Tiet, wie doonen väl dolla oppaussen met woo wie räden, met Persoonen waut wie opp de Gauss trafen doonen un Stua trafen doonen, wie räden soo fein no an. Komen wie no Hus, dan bruck wie onse schlajchte un hunjschte Wieed, waut wie kjennen to ons Partner. Un ekj wudd sajen, wan jie motten june hunjschte Wieed irjentwua brucken, brinj dee nich no Hus. Daut es wua de Wieed waut leeftolich sent, waut eenen aundren halpen deit, daut es wua wie dee sellen brucken. Un dan, wie sellen en soone Wies räden, daut ons daut jeit to vestonen. Spricha Kapitel 10, dän 19. Varsch sajcht et dit: Wua väl jerät woat, jeit daut onen Senn nich auf. Wäa oba weet, wanea stell to sennen, es kluak. Wie kjanen veleicht aule eene Persoon, waut väl räden deit, oba sajcht meist nuscht. Eene Persoon, waut väle Wieed von Mul komen deit, oba doa es weinich Meaning en waut see sajen. Soo, wie wellen onse Wieed wiet moaken räakjnen. Wie wellen soone Wieed brucken un soone Räd haben, waut eene Meaning haft. Waut eenen aundren oppbuen deit. Waut eenen aundren nutzen deit. Un dan noch een Dinkj, waut de Bibel von lieren deit, doa es eene goode Tiet un doa es eene schlajchte Tiet von Dinja to räden. En Lieda Kapitel 3, de ieeschte un de säwende Varsch sajcht et dit: Aules haft siene Jeläajenheit. Doa es eene Tiet fa jiede Sach opp de Ieed. Twei to rieten haft eene Tiet. Toop neiden haft eene Tiet. Stell sennen haft eene Tiet. Räden haft eene Tiet. Wie wellen weis sennen met wanea wie von jewesse Dinja vetalen doonen. Doa es eene Tiet veleicht, wua ons Partner daut nich scheen gonen deit. Wie wellen dan nich proowen spossen en soone Wies, waut an noch dolla wudden dootschlonen. Wan doa eene goode Tiet es, wie wellen veleicht een kjlien bät wachten, wan doa Norecht es, waut schwoa es. Wie wellen met de Norecht wachten. Wan wie meed sent, wie wellen veleicht een bät wachten, daut wie Dinja oppbrinjen, dan wua daut derchjerät woat. Soo daut wie kjennen eenen aundren oppbuen en de Jemeenschoft. Soo, woo doo wie dan met Oneenichkjeit tweschen Mana un Frues? Woo schaufen wie doaderch? Daut es, ekj jleew, de Poat von de Unjahoolen, waut wie foaken aum Stoakjen sent. De Oneenichkjeit. En Enjelsch bruck wie daut Wuat conflict. Wan een Maun un eene Fru sikj nich eenich sent, dit es uk fa aule Persoonen, wan doa Oneenichkjeit es un wan doa nich sikj stemmen doonen. Ekj jleew, de jratste Dinkj, waut wie motten en Denkj hoolen, un daut hab ekj von Family Life Canada, daut ons Partner es nich ons Fient. Wan doa Striedarie es, wan doa Oneenichkjeit es, sea foaken, daut Dinkj, waut ons daut mieeschte em Stich es, wie seenen ons Partner aundasch aun aus waut wie sellen. Wie jleewen, wan wie nich ons eenich sent, daut meent dan, nu hab ekj een Fient, waut ekj äwa mott jewennen. Wan ekj rajcht sie, soo schwind aus ekj kaun mienen Fient daut beräden, daut hee ooda see oajch es, dan hab ekj jewonnen. Oba weet jie, wan doa Oneenichkjeit es, wan de Maun un de Fru em Team sent, un dan schaufen see beid toop, toom daut waut de Oneenichkjeit brinjen deit, derchschaufen, dan sent see em selwjen Team, dan schaufen see toop de Problem derchtoschaufen. Ekj saj foaken no junge Lied, waut ekj toop truen doo, un daut saj ekj opp Enjelsch, oba doa es een groota Unjascheet tweschen Konflikt un Fighten. Doa es een groota Unjascheet tweschen Oneenichkjeit un Striederie. Doa es een groota Unjascheet tweschen sikj nich eenich sennen un Fighten. Ekj jleew, väle Lied, see sent, daut see dit nich de Oneenichkjeit jlikjen doonen, wäajen see jleewen, daut es vebungen met Fighten. Un wäajen daut nich scheen jeit, väle jleewen, daut wan doa Oneenichkjeit es, daut es nich een goodet Dinkj. Oba een Dinkj, waut wie motten vestonen, daut onen daut doa Konflikt es, kaun eene Ehe nich wausen. Een aundra Wajch toom sajen, Konflikt es een goodet Dinkj. Jie woaren veleicht hia han von deenen, veleicht ha jie jesträden met june Partner aum Wajch no de Kjoakj. Jie wudden jleewen, woo kaun et een goodet Dinkj sennen? Daut es nich daut Konflikt en sikj selfst schlajcht ooda goot es. Daut es, woo wie daut doonen, waut goot ooda schlajcht es. Wan wie eenen aundren proowen doot to schlonen, wan wie eenen aundren soo daut Problem seenen doonen, dan go wie dit en de orrajchte Wajch aun. De Oneenichkjeit es dan, daut et wichtich es, daut wie daut han, wäajen daut es foaken, wuaderch wie eenen aundren bäta vestonen doonen. Wan wie nich reed sent, om de Oneenichkjeit derchtoschaufen, daut wiest foaken, daut wie onse Jemeenschoft nich jenuach räakjnen doonen, daut wie daut derchschaufen doonen. De Bibel lieet ons oba, wuarom wie foaken waut doa komen doonen, wua daut je Oneenichkjeit es. En Jakobus Kapitel 4, de ieeschte Varsch sajcht: "Wuaderch kjemt soo väl Striet un Kjrich mank junt? Komen dee nich derch de Liedenschoften, dee sikj en junt bennen strieden?" Von wua kjemt de Striederie? Daut kjemt von no sikj sennen. Ekj jleew gaunz, daut wan wie wudden nich no sikj sennen, mieeschte von de Striederie tweschen ons un aundre Persoonen wudd wajch sennen. Wudd nich mea sennen. Wäajen wie sent no sikj, un wan wie daut nich kjrieen, krakjt soo aus waut wie daut wellen, dan woa wie doll. Un dan jleew wie, nu mott de aundre Persoon, dee mott hanjäwen. Wäajen see sent oadich. Wäajen wie sent no sikj. Oba wan wie, soo aus ekj aul foaken jesajcht hab, de latste poa Sindach, wan wie ons Utsecht endren, daut wie seenen, woo kaun ekj mien Partner deenen? Leewa aus woo kaun mien Partner mie deenen? Soo hia es, de Bibel jeft väl Rot un ekj kaun nich Tiet de Varschen aul to läsen, oba hia sent een poa Dinja, waut de Bibel ons fa Rot jäwen deit, wan doa Oneenichkjeit es tweschen twee Persoonen. Un fa vondoag äare Bootschoft uk fa Ehelied. Ieeschtlich, wan doa Oneenichkjeit es un Lied daut motten derchräden, doa mott eene Ea un Respakjt sennen, een toom aundren. Daut meent, daut wan daut derchjerät woat, wie kjennen een aundren nich Nomes nanen, waut nich soo sent. Wie kjennen nich spotten un wie kjennen de aundre Persoon nich doaraun. Ekj säd aul, daut de Unjascheet tweschen Konflikt un Fighting es, Oneenichkjeit un Fighten es. Wan wie nich een aundren respakjten doonen, dan doo wie fighten. Dan sent wie jäajen Persoon, leewa aus jäajen Problem. Wie sellen proowen, de Problem derchtoschaufen, nich proowen jewennen äwa de aundre Persoon. Soo, wan wie de aundre Persoon proowen dol to ranen, to jewennen, soo to sajen, dan sent wie jäajen de Persoon. Un wan wie Dinja derchräden doonen, woa wie aun de Problem bliewen. Woa wie nich von sest waut räden. Jie haben daut veleicht uk mol beläft, wie jie wada befriet sent. Dan es doa een Problem, waut derchjerät woat, un dan woat et von 2 Joa, 3 Joa, 10 Joa trigj, 15 Joa trigj, woat et wada oppjebrocht. Un dan, daut waut een Problem wia, es nu twee. Dan woaren aule Sorten aundasch mank jerät, nu woo saul daut Jesada proowen derchtoschaufen. Soo een Problem opp eemol proowen derchtoräden. Soo toom Biespel, wan jie nich eenich sent, wan jie wellen on vacation foaren, wan jie nich eenich sent, wua jie hanfoaren wellen, un dan woat derchjerät, daut halpt nuscht, doa nenn to schlapen, waut de Unkels well, saul sennen. Ooda woo de Partna haft junt jestat latsten Sindach. Un aule Sorten nenn schlapen, daut halpt nuscht, de Problem, daut waut de Oneenichkjeit, waut doa es, derchtoräden. Daut es uk foaken wies, daut wie, woo wie ons feelen, daut wie daut rajcht omgonen doonen. Soo sent Tieden veleicht, wan et nich wies es, Dinja derchtoräden. Wan wie meed sent. Wan wie noch gaunz oppjespiet un doll sent. Wan wie feelen bloos von Hoat jestat, es et veleicht eene goode Idee, waut Tiet jäwen un dan trigjkomen, derch de Oneenichkjeit schaufen. Noch een Dinkj, waut sea wichtich es, es, daut wie ons Hoat nich toomoaken doonen. Mieeschte von ons, un ekj wudd mie selfst hia nentalen, waut wie foaken doonen, es, wan doa eene Oneenichkjeit es, wie moaken ons Hoat too, un dan, soo to sajen, wie woaren gaunz kolt. Un dan met een Mensch, waut een Hoat too haft, daut jeit nich, daut et Dinja woat derchjerät. Wan de Hoat gaunz too es, daut es dan onmäajlich, Dinja derchtoräden. Soo, woa wie ons Hoat opmoaken, woa wie deemootich sennen, toom horchen, waut de aundre Persoon meenen deit, un woa wie ons Hoat opmoaken doonen, daut wie kjennen wiesen, wua wie stonen doonen. Un dan daut latste Poat es, wan wie een Fäla jemoakt haben, woa wie daut toostonen. Woa wie nich huachmootich sennen, stolt sennen, un nich wellich sennen, daut tootostonen, daut wie een Fäla haben jemoakt. Un dan, wan de aundre Persoon fa Vejäwunk froagen deit, woa wie an daut to goot hoolen. Un wan wie waut oajch jedonen haben, un jeweenlich haft daut twee Poat, woa wie fa Vejäwunk froagen doonen. Woa wie nich bloos sajen, deit mie leet, woa wie fa Vejäwunk froagen doonen. Daut de Jemeenschoft, waut fa eene Tiet nich eenich es, trajchtjemoakt kaun sennen, daut doa wada eene Eenichkjeit es, daut et kaun wieda en Leew un Eenichkjeit gonen. Soo, ekj weet nich, wua jie vondoag sent en june Jemeenschoft, en june Vehältnis, en june Ehe. Es daut een Vehältnis, waut goot es, waut stoakj es, waut wausen deit? Ieeschtlich saj wie, woo wie sellen von Hoat, wie sellen ons Hoat opmoaken, daut wie kjennen eenaundren vestonen. De tweede Poat es, wie sellen horchen, soo daut wie kjennen vestonen. De tweede Poat es, wie motten räden, soo daut ons jeit to vestonen. Un dan de latste Poat es, daut wan doa Oneenichkjeit es, daut wie nich jäajen de Persoon gonen doonen, leewa proowen toop to schaufen, de Problem derchtoarbeiden. Woa wie schluten met een Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie sent dankboa vondoag zemorjes, daut du hast ons dise Leew bewäsen. Du hast daut ons een Väabilt jejäft, woo du west eene Jemeenschoft haben met ons. Du west nich bloos haben, daut wie sellen von ons Kopp, waut wie denkjen, daut es nich bloos, woo du Jemeenschoft west haben met ons. Du west haben, daut wie ons Hoat opmoaken doonen, toom hieren un vestonen, waut du hast fa ons. Un Gott, wan doa Lied sent, waut dit aunhorchen doonen, un de Jemeenschoft von de Vehältnis nich goot es, ekj bäd, Gott, daut du woascht an Krauft jäwen, toom dän Aunfank moaken, toom Dinja derchräden, daut see woaren lieren, toom horchen un räden, toom vestonen, un daut see kjennen de deepe Jemeenschoft beläwen, waut du fa an hast. Bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.